Masya Allah, Tang. Bisa nyambung lagi. Mak. Kasih ya, Tang. Iya, Mak. Gue lagi deh. Hebat, hebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Sabar, Jamile. Tat, lu ngeliat apaan di atas? Hah? Itu semalam kan hujan lebat, Pak Sabar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Heh, Tang, lu ngapain sendirian bersihin kebun orang? Siang-siang lagi panas deh. Tong, lo emang rajin banget ya. Kagak salah Siti suka sama Entong. Tapi kok sendirian? Ipeh mana yang biasanya ngebantuin? Gini, Ti. Katanya Pak Ustadz kan, kebersihan itu sebagian dari iman. Entong itu kepingin jadi orang yang beriman. Makanya itu, Entong harus selalu menjaga kebersihan. Tapi Tong, ini kan kebun orang. Ngapain lu bersihin? Kurang kerjaan banget sih lo. Siti, Udin mau ngebantuin Tong nggak? Ih, Tong, gue kan musuh lo. Ngapain gue bantuin lo? Aduh, Din, diam aja deh. Entong kan orangnya baik, makanya itu dia selalu dapet keberuntungan. Gimana kalau sekali-sekali kita yang nolongin dia? Siapa tahu kita kan cipratan untung juga. Mau kan? Oke, Bos. Yaudah deh, Tong, kita mau ngebantuin. Iya, Tong, tapi bentaran aja ya, Tong ya. Iya. Ya udah. Tara berhenti dulu. Kenapa? Kenapa? Apaan tuh? Oh iya, kok percaya sih, Tong? Apa ini? Tong buka ya. Coba dibuka, Tong. Apaan tuh? Isinya pita, ada 3. Kopi. Banget ya dibuang. Kita bagi rata aja ya. Boleh, boleh. Mau yang mana ambil aja nggak apa-apa. Hijau. Ya udah, yang kuning buat Entong. Ya deh, kita kerja lagi yuk. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin bahwa kita hari ini masih diberi kesempatan oleh Allah untuk berkumpul dan mengaji bersama. Nah, ada salah satu firman yang mengharuskan kita bersyukur kepada Allah. Itu ada di surat Fatir ayat 12 yang bunyinya, dan masing-masingnya kamu ya lihat kapal-kapal berlayar membelah lautan. Supaya apa? Supaya kamu dapat mencari karunia-Nya dan supaya kamu bersyukur. Pak Ustadz. Apa, Tong? Jadi maksudnya itu kita itu ngebelah laut dulu baru bersyukur ya? Begini, Tong. Yang dimaksud membelah lautan itu kayak kita ini bekerja mencari karunia Allah. Ya seperti pakaian, baju, sepatu, rumah, itu karunia dari Allah. Dan kita harus mensyukuri karunia Allah tersebut. Paham? Pak Ustadz, Ai mau nanya. Kalau Ai itu juga sering mensyukuri nikmat. Ai sering nyukurin. Saban hari Ai nyukurin Tong. Syukurin kagak punya peda. Nah kalau itu lu bukannya bersyukur. Itu kayak lu mensyukuri sintong. Syukur, syukur, syukur. Nah sama juga kayak lo ngiri. Kalau entong seneng, lu yang susah. Gua mengerti deh otak lu. Pak Ustadz, maksudnya bersyukur itu ngucapin anggala ya? Iya. Nah ini pertanyaan yang bagus. Jadi yang namanya kita bersyukur itu nggak cukup dengan mengucap hambalah saja, ya. Kita kudu sholat, ya. Kita juga kudu memelihara lingkungan. Jangan buang sampah sembarangan, ya. Sampai badan kita nih, anggota badan kita kayak mata, mulut, hidung, kaki, tangan, semua kita kudu menjaganya. Supaya apa? Supaya melakukan hal-hal yang baik-baik aja. Nah itu salah satu bentuk kita mensyukuri karunia dari Allah. Paham? Paham. Ya udah sekarang kita lanjutin pengajian hari ini ya. Jangan lupa sebelumnya seperti biasa kita baca Al-Fatihah dulu ya. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Basah tangan mak. Ini mak. Mak, kok sore-sore ngejemur sih? Iya, kan tadi ada Cing lo main ke rumah. Jadi mak jemurnya sore deh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, putus, Tong. Ya. Tong, itu apaan tuh? Kayak pita ya? Oh, ini pelita perekat ajaib, Mak. Mak tenang aja, Mak pasti bentar lagi bakalan bisa ngejemur. Mak pegangin bentar ya. Dapat dari mana lo? Entong mau di jalan, Mak. Masya Allah, Tong. Bisa nyambung lagi. Mak. Kasih ya, Tong. Iya, Mak. Mak jemur lagi deh. Hebat, hebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Sabar, Jamile. Tat, lu lihat apaan di atas? Hah? Itu semalam kan hujan lebat, Pak Sabar. Katanya nih banyak yang bocor nih genteng musola. Terus lantai pada basah, karpet juga jadi pada lembab. Aduh, gimana ya? Ya udah, betulin aja lah, Tat. Soal biaya gampang. Pak Sabar semua yang bayar, ya? Ya ini juga lagi diusahain, Pak Sabar. Nah, ini suruh si Salim cari tukang genteng buat ngebenerin genteng musola yang pada rusak. Sampai sekarang belum nongol, Pak Sabar. Tenang aja. Jamile, mau kan bantuin Ustadz nyariin Samin masih Salim buat nyari tukang untuk benerin genteng tuh di atas tuh, ya? Iya udah deh, Beh. Kalau gitu, Mile pergi dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Iya, salam. Mudah-mudahan bisa beres nih, Tat. Lah, Mpok, ngapain sih dari tadi ngikutin saya aja? Miss Lela. You jangan ngintil-ngintil begitu dong. Udah kayak anak bebek aja, you. Ah, gua kagak peduli. Pokoknya gue tetap ngikutin Bang Salim. Biar lu kagak selingkuh sama janda 4 bulan. Miss Lela. Itu namanya memotong kebebasan. Tahu po, itu namanya pembunuhan karakter. Pokoknya gue mau ngikutin lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mau apa? Hah? Mau ngerebut laki gue ya? Demen juga sama Bang Salim, hah? Masya Allah, Pok. Ayen tuh kesini cuma mau cari Bang Salim. Karena Bang Salim dicariin Babe buat nemuin orang yang benerin genteng. Ya kalau emang Bang Salim lagi sibuk pacaran sama Polela, ya udah, Ayah aja yang nyari. Assalamualaikum. Ayolah Jamila. Tunggu. Udah, Po. Ayo lagi dicari sama Pak Ustadz. Lim. Salim, yang mau kebun. Bang Salim. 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 Peh, ini pita perekat supernya Entong, Peh. Ini serbaguna, Peh. Iya, Tong, warnanya bagus ya. Iya. Tong, sore-sore gini jalan kaki mau olahraga loh. Nih, kayak kita naik sepeda. Ah, bos, dia mah emang miskin selamanya. Tong, tolongin gue dong. Siapa tuh? Ban sepeda gue gembis nih. Tolongin aja, kasihan kan. Pakai apaan lu Tong mau ditolongin? Gunting, mau dibocorin. Buset. Pakai pita perekat, mana bisa lu Tong? Insya Allah aja bisa, Met. Kagak mungkin. Insya Allah bisa, Met. Nggak bisa. Wah, kempes. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Makasih ya, Tong. Assalamualaikum. Udah kagak bocor lagi tuh. Iya. Waduh, iya dong. Tong, mungkin. Emangnya ada apa? Pita perekat bisa nambah ban yang bocor? Iya. Kagak mungkin. Kita cabut aja yuk. Yuk. Iya. Bos, ban si bos tuh karena paku payung minta betulin Entong aja. Deh, sorry. Ngapain gue minta betulin sama si Entong? Mendingan di bengkel sekalian. Lebih terjamin mutunya biar kata mahal dikit. Iya nggak? Yaudah kita cabut aja yuk. Sombong amat sih jadi orang. Udah yuk kita jalan lagi. Iya. Si bos mampir kemana dulu sih? Banget. Alah, lo kayak baru tahu aja bos lo itu lelet karena badannya gendut. Gimana bisa cepet? Mendingan kita main aja sama pita perekat ini. Ngarang lo. Itu pita kan pita biasa. Gimana cara mainnya? Iya juga ya. Waduh. Boneka itu. Nanti dulu, Babe lo kan belum datang.